Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi munyi ku aku ngelama tu, aku enda ngelebu kita ke duduk ba ruai aku dia. Laban ku sigi rindu meda kita betugung, rindu meda kita betunga ba ruai aku dia. Ari nya aku pisit ngenataika cherita ngagai kita. Nyadi enggau naka ulih, aku meransang diri becherita ngambika bisi didinga ngambika kita enda angkat ari ruai nya. Pia ku aku. Nyadi taja aku ke nyebut munyi tu ukai reti aku enda ngasuh kita. Ninga ke channel bukai pia. Endang sigi diperansang bala kitai ninga ke semua channel ke bisi ngenatai ke pengingat tuai tauka cherita lama iya ke ditusi aki ini kitai kelia. Diperansang nya. Laban enti kitai enda ninga nya kitai enda nemu ari menua siti-siti laban mayuh raja berani tetiap pelusuk menua tetiap endur endang sigi bisi orang ke berani tegal. Dagih ke antu ke nulung orang dia suba deh. Nya kebuah tau dedinga ke magang. Ngambi ke engka raja berani kelimpah hari ke sigi ditemu kitai. Iya ke enda sigi selalu dipansut ke orang ibuh engka selalu temu kitai. Nyadi utai ke mimit-mimit iya ke jarang disebut uhh ditemu kitai magang enti kitai ninga ke tiap-tiap program ke ngeluar ke pengingat tuai baka tu deh. Nyadi aku endang nyukung amat. Ngagai bala ke bela bisi ngenatai pengingat tuai lebih agi orang ke temu ku endang sigi orang ke lama lama meh nya na aya kitai Thomas Tegong Laka iya sigi selalu mantai ke cherita lama manah manah cherita iya nyadi ngambi kitai bela besukung nyadi pia mega uhh madik kitai Richard Tias. Nyadi Panggau Libau, aku enda nemu sapa nama Panggau Libau nya ka amat tang aku selalu meda sida Richard Tia sida Panggau Libau nyadi ukai selalu meda selalu ninga uhh orang ari William Lanya pan aku selalu ninga ke cherita iya laban aku endang sigi siku ari orang ke minat rindu ukai minat rindu endar ninga ke cherita tuai deh. Ari nya aku nyau ambih pansik aku suba aku bisi kala ninga enggau langkau ini andan enten diatu nyu nadai pansut agi peda aku. Selalu aku ninga nya. Nya kengka orang ke bisi ngeluar ngemansut ke cherita tuai ambih de chik de peda aku endur aku ka ninga ke ari siti-siti menua deh. Tang aku meransang kita bekenya mega ngambi ke kitai sama bela besukung besaup nyadi kitai bela bediri teguh ko orang bediri sama tinggi duduk sama baruh. Nyadi utai nyenyamai dikereja bisi pengerindu kitai becherita enti kitai nya semampai bisi orang nyukung ne pia kita uhh au minta ampun laban ke lama bekenang kitai benya ngambi kitai ingat. Anang enda ingat semampai besukung betulung besaup au. Nya endang sigi pengawa kitai Iban ari kelia nya besukung betulung enggau pangan diri. Au nyadi nyau pulai ngagai cherita kitai peninga sigi baka uhh mumuai jam mimit meh kitai laban cherita mayuh dibantai ka aku deh. Enti cherita siti dua bantai ka aku enda ga aku baka nya deh. Tu laban ku ngasai ku mayuh udah sehari tu. Tu asai ku kelima iti iya tu sehari tu. Nyadi penatai aku ke lemai tu. Ka nampung ke kita cherita Timbong ba tusun ke 14. Nyadi tusun ke 13 kitai sama bela ninga cherita Timbong tu deleka ka aku naka Timbong baru udah nangkap Jimbun deh. Nemu kita Jimbun nya. Jimbun nya laki Timbong menya. Sebedau iya bulih timbung nya suba deh bendar enda iya ngumpan siko nya ke engka ikan ke ulih bubu suba te debai ke magang kena nunduk ngambi ke bulih laban sida ti sida sebakih suba deh berebut sapa ke bidik sapa ke benasib nyadi jimbun tu orang ke enggai alah maya nya dulu ngabah bubu lalu debai kin nyadi bunya sain enggau untam nadai baka nya endang sigi bela ka amat ngenatai ke empu kin ka nguji sida bela ngabas siko nya tang bejimbun nyudah dulu nya. Pemendar iya ka ngempu siko nya nyadi udah iya jadi enggau nya iya nyau peda ke indu munsuh. Indu munsuh ke jauh manah ari timbung biak peda iya, iya lalu sanggup ninggal ke timbung nya. Lapa iya enggai besatup enggau bala orang bukai ngambi orang nya. Belaban ku iya dulu. Enda iya nya betul enda ga orang bukai meh rari tinggal indu nya ke dia. Ari nya iya nyu lekat dia nyu begulai enggau nya. Nyadi meda iya manah enggau nya bala munsuh nyu enggai munuh iya, iya nyudah jadi enggau nya dia. Baka nya ko kebuah Jimbun tu enda dibunuh orang dia suba. Nyadi kenu ko cherita maya iya ke ditangkap timbung nya. Ai mata iya nyau bisi belai-belai enda nemu nya belai ngenang ulah diri ke udah ngayah ke timbung baka nya tauka belai ngenang apai indai iya ke bisi enggau dia ngiga iya kumbai orang mati suba. Enda kitai nemu tang meh iya kenu ko nyau bisi pansut ai mata lebuh maya ke udah ditangkap timbung. Nyadi maya nya sida timbung tu. Bedau mulai kediri agi ngajar aa nya ukai ngelicha ngajar agi ngajar jimbun tu tang timbung nadai mayuh jaku ajar iya ke mayuh jaku ajar apai empu musing kenu ko nya ke balat ngajar orang bukai bisi mengajar tang enda baka ajar apai iya pama ajar apai iya tu kenu ko kasar nya mih madah anti aku baka endo timbung. Sigi ku tembu ku nya tadi pia. Laban ni nya tibung datai kia ka ngemai iya pulai nangkap iya. Iya nyungkam bepantap enggau siko nya. Nya. Dini enda jai. Udah nyengala nya datai kia ka ngambi iya. Eh. Orang nya ke datai kia ukai nama ngumbai iya ke mati laban munsuh. Tu nyukap bebalas tu. Tang ulah iya bansa nya. Nyadi nama deh iya nya tadi kenu ko empai sida iya muka iya. Taja pen apai empu bisi enggau dia. Empai dibuka tanchang jari iya, kaki iya sigi enda tanchang. Nyadi maya nya bala ke bukai ngumpul utai ke ulih sida iya. Ngumpul nama utai ke ulih sida iya laban sida iya kira udah mujur ngalahka sida Beketan tu. Orang ke kelu nama tu raban ke dipegai Beketan. Ukai semina raban ke pegai Beketan aja laban raban ke pegai Ringin kenu ko bisi mantu kiya maya nya. Tang orang ke ba rumah Ringin din agi bisi raban ke pegai orang ke tau enggau ngayau suba nya ke mantu sida Beketan kiya ka kenu ko. Nyadi bini Jimbun ke munsuh nya suba agi rari ngagai sida ringin ngagai sida iya ke raban ringin kin kenu ko subang nya. Nya enti bisi dia tembu ku orang laban iya ke nadai dia. Nyadi maya nya Jimbun tu tadi ke dajar sida iya balat makin lama agi makin balat agi ai mata beteritik. Nyadi bala sida timbung bala sida ke bukai nya tadi udah bebebaik ke pulai begumpul ke pala ke udah dipumpung sida iya lalu berengkah ka mulai kediri kenu ko. Nyadi maya sida ke mulai kediri nya tadi Jimbun tu. Dek agi tanchang ba jari. Kaki enda tanchang, nyadi nya ke tanchang ba jari tadi. Sigi apai iya mah betangkan enggau iya. Nyadi timbung endang sigi semampai dulu timbung tu enda dudi kenu ko. Ukai ke iya nya ngerembang jalai pia bisi orang ke dulu ari iya. Bala baka sida barung sida igal nya, nya murah dulu tang betangkan sida timbung. Nyadi maya nya timbung enda ibuh ke nyaga jimbun tu laban apai empu bisi. Nyau kasih meh sida ke bukai nya meda pemerinsa jimbun nya bejalai jari da tanchang deh. Laban pedih enda deh bejalai enti jari da tanchang. Agi ke nya ukai nya tanchang ke mua nya. Tanchang pelawik ke belakang, tanchang timbung. Dia meh sida iya meda iya nyu pedih amat bejalai kenu. Empai ke nya bangat jauh deh sida ke udah ninggal ke endur nya. Bisi nya ke sebatang insap tang amat pedih meda gaya iya bejalai nyu betanchang jari pia. Apai enda kiruh ke pedih ku nya kapa ne baka nya. Pia ku apai iya. Merinsa iya dulu. Iya laban iya jai. Pia deh ko. Apai iya tu tadi nya nyadi meda bekenya sida ke bukai nyu sinu laban nya ukai orang bukai mensia sida iya empu kenu ko kati ko enda sinu deh nya. Nya ga orang ke rumah igal nya nya suba jimbun nya. Bakih sida Bunya, sida Sain, sida Untam. Nyadi sida apan lalu muka tanchang jari iya nya tadi. Nyadi bisi meh bala sida sinu meda ai mata iya nya ke semampai beteritik labuh kenu ko insak bisi pansut. Lebuh maya ke udah begulai enggau sida apai nya, nyadi dikira orang iya nya nesal ke utai ke udah nyadi ke digaga iya. Laban ke jai amat ulah ke dikereja. Nya utai ke disabak ke iya. Pia deka runding sida nya. Nyadi sekali tu kenu ko iya bejalai endang baka pejalai kitai tu meh. Baka pejalai kitai ke nadai tajang nya manah enggau begulai. Nyadi nyau bejalai meh sida nya tadi sehari-hari laban kasih ke pangan diri. Bala sida barung iya ke dulu sida igal sida timbung empai entu lemai nal hari kenu udah ngemai ngetu orang laban enggai kena ulih nyumpit ngiga utai ke dempa. Nyadi pia mega sida iya ke besumpit-sumpit timbung enda enggau orang nyumpit iya lalu enggau orang bidup ke api bepansuh ke ngambi utai sebelah ai nama utai ke bisi dega digiga ba ai nyadi mansuh utai nya timbung tadi enggau bintu utai nya. Nyadi kenu ko cherita Jimbun nadai nyumpit orang enda enggau Iya tak dugau-dugau tak baka ke merampau pendiau Jimbun tu. Nyadi pendiau iya ke merampau nya iya tak enda nemu. Angka ngasai kediri nya udah bepantap enggau timbung. Enda agi deka duduk ngimbai timbung. Nyadi langkau iya tadi dega langkau sida deh tak gaga sedadas baka nya nemu kita utai sedadas tak gaga panjai sekali baka nya. Nyadi sida bela pulai nyadi ngelama tu kadang-kadang ba kampung betumpuk-tumpuk dau sida ke langkau digaga. Nyadi sekali tu tak gaga segulai baka nya magang kenu ko. Kumbai orang ka begulai enggau timbung dia meh maya ke ninduk diri. Tak iya enggai. Ati iya din tak engka tak bebulu iya meda timbung ke udah bepantap enggau iya tadi deh. Ya. Tang nasib mat ke timbung nya enda munuh iya. Nyadi iya enda nemu iya timbung tu sigi enda ka munuh iya deh. Kumbai iya sigi enda telaban ke iya laban ke udah diberi timbung pengaruh suba deh. Iya enda nemu utai ke kena timbung nya. Dia utai ke tuko iya. Ya. Nyadi iya nya tadi andal mat mati enggau utai ke bisi iya nya. Nyadi maya nya kenu ku cherita orang makai lemai enggau ga ka agi enggau orang makai. Ka penda enti perut lapar neh makai meh kitai. Nyadi nama deh apai iya lalu ngimbai iya tinduk endang baka ke ngelama tu meh sebedau tinduk apai iya endang sigi ngajar iya ngena leka jaku ke bisa ajar apai iya tu kenu ko. Nyadi. Iya ninga mia utai ke daja apai dia. Nya meh kebuah ai mata ke nyau enda ngetu beteritik enti maya apai nya ngajar. Nyadi ba runding sida iya neh nemu meh nya. Pia deh ko angka nya nemu jera meh nya. Angka nyuka nesal ke penyalah diri meh nya. Pia deh ko ati sida din meda ai mata tudah beteritik. Nyadi malam nya kenu ko cherita udah makai Dudi orang bukai ngerebah kediri tinduk iya dulu. Sida ke bukai enti tadi agi ka ninga jaku ajar apai nya. Umbas iya ajar apai enti tadi. Tang meh iya nyu udah tinduk. Nyau enda lama udah nya bekuruh nya. Nyadi meda iya tak bekuruh badu apai nya bejaku ngajar. Seagi agi apai empai nemu tinduk tadi agi apai nya musing agi mansut ke jaku ajar. Ngambi nya ke masuk ba iya meh pia deh ko. Nyadi sida iya pan bela tinduk magang malam nya. Nya. Nyadi kenu ko cherita sida tu ke tinduk. Endang baka ke ngelama tu meh. Iya meh chukup maya tawas hari pagi deh. Sida bela dani magang enda nama utai ke bisi lalu utai ke empa lemai marik enti bisi nya meh empa dulu deh. Ngambi ke kena ngering tulang. Maya ke ka berangkat bejalai baru. Baka nya ko. Nyadi sida iya dani tak baru dani pagi nya kenu ko dia meh apai tudah Jimbun tu tadi merening ngagai anak iya ke tinduk nya. Peda iya anak iya nadai dia agi Jimbun. Nya. Amat enda temu kini ke tunga. Apai iya perlu madah ngagai bala sida kia. Apuh. Kini ke Jimbun tu bira tumu amat nya dani tadi pia. Nadai temu nadai dipeda eh. Pia deh ko. Eh angka bira. Pia deh ko sida iya. Nyadi sida iya enda ibuh. Meda nya nadai bira meh nya ko. Nyadi sida nya tadi ke engka utai ke bisi dia empa nyadi bisi digalau ke ngagai Jimbun nganti ke badu bira lagi pulai kia baru sida ka berangkat baru bejalai mulai kediri. Kenu ko. Enti sida datai nadai ke datai Jimbun nya. Enti datai nadai apu lama amat Jimbun tu bira. Pia deh ko sida iya dia tadi. Kenu ko cherita, nyadi meda nya tak nadai datai enda nyamai ati apai timbung asai ke ulih ngasai ke utai nya sigi nikal iya tu. Pia deh ko. Nya kebuah iya tu tak lain pendiau da peda tak enda entu bagak enda begulai ngan kitai pia deh ko. Enda alah tunduk ke meh nya. Pia ko ati timbung kapa enda. Iya ga ka kin. Awak ke meh. Nyadi nyu kepuas enda alah enti meh. Jimbun nya. Pia deh ko. Nadai ku enggau meh. Kini ke ka. Apai nyu ngeransi amat kenu ko. Meda anak nya tak nyau enda temu. Kapa da nya. Nyadi kenu ko maya nya sida iya nadai ibuh ke Jimbun agi. Lalu mupuk. Nadai alah enti. Sigi ngerari ke empu kin. Pia deh ko. Nyadi sida lalu mupuk mulai kediri. Timbung. Kapa enda pia tusah mati. Tang laban iya ngenang udah bepantap enggau siko nya, ati siko nya sigi angka amat udah nadai ka kiat. Laban Timbong kitai nemu, Timbong suba udah belaki, Timbong suba neh. Nyadi nyu tuai agi meh pendiau Timbong. Nyadi kenu ko cherita Jimbun tu tadi ingat iya ke nyabak beteritik ai mata nya ingat kediri debai sida tu pulai ngagai menua. Nya utai ke dikingat ke iya. Nyadi iya nya tadi beteritik ai mata ngenang bini iya iya ke nama Subang nya din. Nya. Nya kan kena. Kebuah iya beketu, iya tu ke ngerari kediri datai iya din tadi. Nya iya ke becherita enggau Subang ngenang keripu debai apai indai iya pulai kin, debai sida Timong pulai kin. Pia deka debai. Debai bala pulai kin. Kapa ku enggau sida din. Nadai utai tunduk, nadai utai kedulih aku din. Ditu orang ke sigi dekarap enggau aku begulai. Pia deh ku iya. Dik tu ke enggai ditinggalka aku. Pia deh ko Jimbun tadi. Nya meh iya nya. Kenu ko Subang gaga amat meda iya ke nyau bambih ati meh nya. Bekeni ko sida semenua sida serumah datai pia enda ka pulai. Reti nya iya udah amat ka. Nyadi ditu kenu ko orang ke ba pegai ringin. Laban orang ke pegai beketan udah abis, orang ke pegai ringin tadi Jimbun tu laban orang dia udah arap ke iya, agi ga orang bukai tadi iya ke tau enggau ngayau udah pulai nulung sida beketan kin mayuh mati orang dia. Tinggal iya ke tau deka arap Jimbun tu nyadi sida ditu nyu arap ke Jimbun. Nyadi Jimbun asuh sida iya nyadi orang ke megai sida dia ba ringin dia kenu ko laban nadai orang bukai agi orang bukai nya udah ambih mati magang. Nyadi ditu Jimbun nyadi ketuai. Nyadi nyelekat agi iya udah dasuh orang nyadi ketuai dia. Nyau enggai agi iya nadai agi ingat ke apai indai iya. Kenu ko. Nyadi iya ke nyadi ketuai ditu iya lalu ngajar sida ke engka ke bisi dia. Lalu begiga ke bala orang ke ba emperan bukai. Nyadi mayuh sida tu ke ba emperan siti kenu ko bisi uhh remang nyadi ketuai orang ba emperan siti. Ba emperan siti bisi atang mayuh sida nya dia. Tang nya meh sida tu enda begulai. Nyadi laban ari kelia sida tu enda nama hal sida tu sigi jarang bekangau deh. Nyadi sekumang Jimbun tu ke udah bisi nya baru Jimbun begulai enggau orang ke ari pegai atang enggau pegai remang kenu ko lalu ngaga tiap-tiap Entara atang enggau atang enggau remang bisi digaga ke betung siti. Entara atang enggau sida ringin pan bisi digaga ke betung siti diatu. Nyadi guna betung nya udah dikaum sida iya debai Jimbun. Enti sema bisi penusah, bisi orang ngachau, bisi orang ngangau palu betung nya. Nyadi enti betung nya dipalu tetelachat deh baka kitai ke ngena tawak. Sida tu nadai tawak. Aa baka nya reti nya bisi begau kitai bela betulung. Pia deka aum debai Jimbun ngagai sida dia. Nyadi manah endar aum bai Jimbun tu. Pia deka nyadi sida iya kenu ko cherita. Nyau rindu amat meda betul amat utai ke dipadah ke Jimbun. Nyadi kenu ko cherita, semua atur dia nyau berubah magang udah Jimbun ke begulai enggau sida dia. Sida nyau arap amat ke Jimbun. Nyadi bala sida nyau begempung enda baka suba. Suba agi beketan nya. Enggau bala sida ringin ke udu ba bah pangan diri laban sekumang Jimbun ke dia. Nyadi diatu bala sida ringin ke agi idup suba deh nyau begempung enggau bala sida Atang enggau bala sida Remang kenu ko nyadi nyau mayuh. Sida iya ngasai kediri mayuh Jimbun lalu bisi runding. Nyadi ko penemu Jimbun. Si Jimbun tu ka ngemai sida ngayau ngagai menua kitai Iban. Iya menua sida endur timbung nya meh. Laban iya sigi nemu iya enggai ba meda timbung kenu ko. Tak iya enda iya ka munuh sida apai indai iya enda iya. Iya ke batang amat sida timbung enggau bala ke bukai nya ke enggai dipeda iya. Laban orang nya meke. Ngaga hal meh nya pia ku nyau ngambi iya ngachau pengidup iya. Iya utai ke endang sigi ke deka iya meh dia deh. Nyadi sida meda sida nya nyau nyerang ke iya. Nyau mayuh sida ke ba menua baru iya meh nya ke mati. Nya utai ke enggai iya kumbai iya ngachau pengidup iya. Nyadi iya lalu berunding ka ngemai ngayau ngagai sida timbung. Orang ke batang enggai dipeda iya endang sigi timbung. Udah nya bala ke bukai tang apai iya nya orang ke ba rumah igal nya apai enggau indai enda pia. Enda ka ngira munuh nya. Tang kenu ko cherita, Timung maya tu endang sigi agi begulai enggau Musing enggau Meleda deh. Musing enggau Meleda nya apai enggau indai Jimbun nya. Laban kenu ko maya nya, iya enggai mih iya. Iya ka baka ke dulu suba meh diau ba rumah sida. Iya ke enggau betemu bala sida barung suba deh ka pulai kiya tang meh apai enggau indai Jimbun enda ngasuh keran ngemai iya bulai dia laban meda pemanah ulah lebuh maya ke bulai dia nadai nemu jai sekali ngintu apai enggau indai iya bekenya. Iya ngintu Jimbun suba bekenya agi ke iya nya orang ke bisi penemu tegal kering dini enda sayau deh. Apai enggau indai Jimbun nya kia, kenu ko ari nya iya enda dasuh sida nya pulai ngagai sida Barong kin baru, rumah sida Barong laban din sida terungkai datai suba. Nyadi kenu ko maya nya dia meh begulai dia sida iya. Nyadi ukai ba rumah Barong sida suba begulai enggau bala sida Barong dia meh nya. Sida ga enda sigi orang. Iya tu nadai te nya itu suba nadai pengidup iya jadi enggau Pak Baling asai ke nama laki iya keterubah suba uhh nya ke ngemai sida ke rari nadai apai indai deh nadai temu temu menua tai iya ka begulai enggau sida barung din kenu ko tai apai enggau indai Jimbun nya kena ngasuh. Nyadi sida iya ke dia kenu ko cherita nadai merunding ka ngayau ngagai rumah ngagai menua nyin agi laban temu nadai guna. Anti ngambi ketegal ka ngambi Jimbun nya nadai entu tuju ga pia deh ku sida iya. Laban iya udah dambi udah debai iya ngerari kediri. Sigi enggai pulai kitu anang ibuh ke nya pia deh ku sida iya nya. Nyadi Timbong enda ibuh meda ke rari suba udah nadai meh nya. Nya pa iya nyu bepantap enggau Timbong dia suba. Timbong udah nemu ati enda manah kati ka ibuh ke nya agi deh. Tang iya Timbong tu ingat ke apai iya bisi enggau maya nya. Ari nya meh timbung nya bebasa ke nya. Kebuah iya ke enda munuh Jimbun maya nya. Nyadi kenu ko sida tu nadai ati ka ngayau ngagai menua endur sida Jimbun nya agi. Nadai utai ke ambi ngayau ke. Ngerebut menua ke enda ga. Sida tu udah bisi menua manah menua sida tu. Nyadi leka kitai meh sida tu ke nadai runding nama agi ka mindah ngayau kin laban timbung tu meh ke. Enti iya ngayau sigi iya iya nya meh ba sida Barong, sida Kenawang, sida Igal nya murah ke dikarap tang Timbong nadai agi ka ngayau. Iya nadai runding ka ngambi laki kin agi. Ditanya orang nya enti ka lapa ka murah nya dibai tang iya madah enda ibuh ngai. Nyadi pia mega apai entua iya meh Musing nya enggau Meleda nanya iya meh enti agi ka ngambi Igat nya. Angat nya, angat Jimbun. Enti agi ka kia. Baik kitai tanjang atai ditu baru muka iya pia deko enda ibuh. Enda ibuh apai. Pia ku Timbong. Lak ke. Angka iya bisi utai ke lebih disayau ke din. Kapa enda din deh. Angka iya nyamai idup din. Pia deh ko Timbong anang ngachau iya. Manah runding Timbong tu. Nyadi kenu ku cherita sida tu nadai runding ka ngayau ngagai menua endur Jimbun nya. Tang Jimbun lalu ensepik diri udah mayuh bala laban iya nyu baka ke bedendam enggau Timbong enggau bala sida Kenawang enggau sida Barong kenu ko nyu baka ke bedendam. Ari nya tadi iya lalu ngemai sida semenua chukup bala kitu ngalah ke sida kin bejera sida iya. Pia deh ko Jimbun empai nemu kitai sida. Sida ngumbai sida ija ketegal kering peda kita bala kitai. Ambih laban sida iya ba rumah ba pegai Beketan nya. Pia deh ko ba raban Beketan. Nyadi ukai raban Beketan aja kitai meda raban Ringin nya. Kengka ke enggau kin suba dini bisi mulai ke nempu agi. Au nunjuk kediri kering laban sida ke datai kitu. Tang enti kitai datai kin ila meh sida sepe. Anang enggai. Ngena tai ke nempu kin ngambi bela sepe asai ni dalah ke orang de menua endul. Pia deh ku Jimbun. Amat nyau jai amat Jimbun tu nyau ngalih. Ko jako sida iya suba nadai munsuh sida enti enda Jimbun tu. Udah nadai agi munsuh. Tang ari Jimbun tu nyau nyadi ke mayuh munsuh sida. Kenu ko cherita nyadi sida dia lalu begempung laban arap ke Jimbun, Jimbun mebai nyadi ketuai sida iya. Timpuh udah digaga dia Jimbun lalu ngemai sida nurun kenu ko nya. Nyadi ka magang meh ke engka bala iya ke ari rumah Remang ari rumah Atang enggau iya ke ukai rumah ke pegai orang nya laban sida tu nadai berumah. Orang ke pegai ringin ukai pegai ringin diatu nyau pegai Jimbun pan lalu ka magang sida iya lalu nurun nya. Nyadi nyamai meh sida ke nurun kin laban Jimbun endang sigi nemu jalai. Ngelama tu sida tu enda iya entu ngenatai ke empu ba sida da jauh da endur tu. Tang sekali tu nyuka sida iya laban Jimbun bisi ngulu. Kenu ko sida iya nurun nyu enda berasai sida iya bejalai kenu ko nyu semak enggau menua. Enggau menua sida Timbong din. Ya. Nyadi sida tu nyau semak enggau sida Timbong, jam kitai pun nyau semak ga enggau pengujung iya. Nyadi mekang-mekang masai iya sigi baka endang sigi bekenya meh lebuh maya ke mekang tu endur iya ambih ambih meh iya. Nyadi cherita Timbong ba tusun ke 14 leka ka aku ditu nyadi tusun ke 15. Bekeni megaya sida tu datai din ila. Ulih enda sida tu nyerang. Ni ke serang iya, rumah sida Igal ka rumah sida Barong. Ba tusur ke ka datai kita ninga. Nyadi peninga arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.